Bini kok borok trending khoboro tubu pheke nong bage ang kaisa viral video ungka Amarpur ni chabi mura picnic spot jaga o Tiprasa chela sikla chaslok sikla boslok rok bulaimani kaisa video mangpili tabuk social media o je heno viral ba trending o choli tongmani norok mangpili nukhana khoroksana phai bahare kik rufe mani saboni yago bai helmet bai je mansak bulaimani mote hanya mangpili kaisa tabuk social media o je heno viral ungjak tai norok bono makana o video ni screen o bulaimani kisa mangpili hingkai norok mote hai hasteni khobor kubun hasteni khobor semana hingkai kok borok trending khobor no subscribe khaidi.